hi, they're saying where they're from. Ah, so are we? I think we are live. I think we are live. And we are live. Hello, everyone. Thank you so much for being here today. Hola a todos, muchas gracias por estar aquí hoy. We are on our new platform here. Webinar Jam is made some changes, so things are a little bit different from what we've known before. Estamos aquí en nuestra nueva plataforma, Webinar Jam ha hecho algunos cambios, así que esto se ve diferente a las veces anteriores. But I can see who's here. I can see you putting up your names and saying hello. More than anything, beyond the screen, I can feel your energies. Pero puedo ver quién está aquí, puedo ver sus nombres en el cuadro de chat, pero más que eso, puedo sentir su energía. And immediately I have tears of enlightenment. What I am feeling are such deep changes in the foundations for all of us. Y lo primero que siento son lágrimas de iluminación, siento cambios profundos en nuestros fundamentos. This is the year that we come into that place where we start to open up again. Este es el año donde entramos en ese lugar donde comenzamos a abrirnos nuevamente. Okay. My plan was to give you an overview. First, I need to tell you that this will probably go for an hour and 15 minutes because there's several things to share. Lo primero que quería es contarles un poco que primero esto probablemente dure 1 hora y cuarto porque tenemos varias cosas que hacer. I must tell you, and I see your names and I see where you're from, and I just look at the chat box and just share the energy of coherence and love with everyone, please. Yo veo sus nombres, veo el cuadro de chat. Por favor, mírenlo ustedes también y compartan la energía de la coherencia los unos con los otros. And I see there's lots of changes, at least from my side, with the way the video looks. However, we'll get there. Desde mi lugar, desde donde lo veo, hay varios cambios en la forma como se ve el video, pero bueno, lo vamos a lograr. Good. So I have to give this to you. I saw it right away. Tengo que decirles esto, lo vi inmediatamente. Many of you, can they hear us? I Yeah. think they do. Many of you think they can? Many of you who studied with me through the years, I would show you this picture. Muchos de ustedes que han estudiado conmigo a través de los años, yo les he mostrado esta imagen. When we had the flip charts, I would draw this on the flip chart. Cuando teníamos los rotafolios, yo dibujaba esto en los rotafolios. And I would say to you, it feels like it's getting tighter and tighter. Y yo les decía, es como que se estuviera volviendo todo más y más apretado. For indeed, we are raising our resonance. We've made this change. Porque de hecho estamos elevando nuestra resonancia, hemos hecho este cambio. Then I would say to you, through that change, not to worry, things will open up again. Y también les he dicho a ustedes que no se preocupen, que las cosas se iban a volver a abrir. So there's been this tightening, this tension, this energy getting stronger and stronger. Entonces ha habido este ajuste, esta tensión de la energía volviéndose más y más fuerte. And yes, Wendy, you're right. Sometimes it does feel like you're going to feel like some of the loops are. Y sí, Wendy, estás en lo correcto. A veces vas a sentir que algunas de estas vueltas se van repitiendo. Well, for about 20 years, I've been showing this and happily showing where it would get tight and then we would come out the other end.
Y durante años he mostrado esto con alegría de que se va a apretar todo, pero después se va a abrir nuevamente. And I didn't know what was coming with all of this tension of the tightening. Y yo no sabía lo que venía con toda esta tensión de esta parte apretada. However, as I look at your energies today, I was really inspired. I mean, this was not part of my what I planned to do, to remind you of this, because I feel like we're coming to the place where it starts to open again. Y pero al sentir su energía hoy, esto no estaba en mis planes, quise recordarles esto porque realmente estamos entrando al momento en que las energías empiezan a abrir nuevamente. Now, I'm watching all of you. I see your names. You know, I often say everyone's name when the events are a little smaller. We have about 1,000 people or a little more than 1,000 signed up for today. Y veo los nombres en el cuadro de chat. Cuando los grupos son más pequeños, digo sus nombres. Esta vez tenemos más de 1000 personas registradas. And I'm absolutely loving each one of you as I see your names, as I feel you energetically, and for the pattern you presented just now. Y los amo a cada uno de ustedes, los veo energéticamente y veo el patrón que están presentando en este momento. I love speaking the language of energy, and that's what we're doing in these events. Amo hablar este lenguaje de energía y eso es lo que hacemos aquí en estos eventos. Yes, so BJ, we are definitely slipping through the center of there is another cycle, and we start this year. Y sí, Vijay, efectivamente estamos en el centro de nuestros toroides, emergiendo en otro ciclo y comenzamos este año. Now, for today, you've answered this invitation to be here. I see you, each one of you, as visionaries. Hoy ustedes respondieron esta invitación de estar aquí. Yo a cada uno de ustedes lo veo como un visionario. And we need every visionary we've got on. Uh-oh. Sorry, Peggy, I lost you. We need every visionary. Yeah. And then I lost. Visionary we've got on the planet. Y necesitamos cada visionario que tengamos en el planeta. All right. So today, as you've said yes to be here, you're also to continuing to develop your gifts, your abilities, and your responsibility. Y hoy cada uno que está aquí está decidido a continuar desarrollando sus dones, sus habilidades y sus responsabilidades. Yes. How do I explain today, Dave? People are saying that the video is freezing. This is the first day. What would I say? First day webinar jam is not hosted by Google. Do I understand that? Sí, como la gente dice que las pantallas están congeladas. Esta es la primera vez que está Webinar Jam que no está usando Google. So the platform may be a little different today. We week that things should be a lot smoother. La plataforma es diferente hoy y nos hubiera gustado que las cosas fueran un poquito más fluidas. All right. And I also want to mention that I'm here in Phoenix. I'm not at home. So I'm right now. Y también contarles que no estoy en casa, estoy en Phoenix ahora. Stephen is doing better and better, step by step. As you all know, we've had our year too. Steven está mejor y mejor, paso a paso. Actually, since last June. De hecho, así he estado desde junio pasado. All right. So this is a day that we're going to work with the energetic posture of heart center. En este día vamos a estar trabajando con la postura energética de presencia centrada en el corazón.
And at the same time, we'll be using the pattern of the reflection, our energy. Sorry, Peggy. Using the pattern our energy. I'm sorry, I'm not hearing you. Is it me? I Graciela, can hear you. are you hearing Peggy okay, Hello? Graciela? Hello? I'm not sure if, oh dear. Okay. No, Barbara, I have the same problem. You cannot hear. Her voice comes and go. Your Your voice voice comes and comes goes. and go. Dave, is there anything we can do? Okay, I may want to refresh. All right. Please tell everyone I'm going to refresh. I'll be right back. Sí, bueno, Peggy va a recargar la página y vuelve enseguida. Okay. All right. Hold on. Okay. So we are waiting for Peggy to come back. She's refreshing. Estamos esperando que Peggy vuelva. Ella está recargando la página. Acá David me dice que estoy yo en cámara, así que aprovecho de saludarlos. David's telling me that I'm on camera now, so I'm saying hello to you. And we are still waiting for Peggy. Y lo que puedo ir diciendo es quiénes están acá. Voy a empezar a decir nombres. Sharon, Gustavo, Carolina, Wendy, Silvia, Graciela, Agoritza, Mary Virginia, BJ, Sebastián, Cristina Vargas, Claudia Trujillo, Gustavo, Patricia Almaguer, Hi. Roxanne, Lark, and Peggy. Yay, you're saying names. Great. I didn't know Gracias, what to do. Barbarita. No, it's good. No sabía qué Hopefully hacer. this is Ahora esperemos que la conexión esté mejor. all right, everyone. Hopefully you've heard some of the things I've been saying. Espero que hayan escuchado algunas de las cosas que estuve diciendo. And let's now continue. I feel like the energy will continue to get stronger and stronger. Let's see what we have. Y continuemos, siento que la energía se va a volver más y más fuerte. Veamos qué es lo que tenemos. Loving each one of you as I see your names and you being here. So today is the beginning of a series called Your Destiny Decisions. Entonces, hoy es el comienzo de la serie Tus decisiones de destino. This is a very important time in the changes of our own being. Este es un tiempo muy importante en los cambios de nuestro propio ser. Okay, good. And I just wanted to give you a quick quote for today. Y quiero mostrarles una frase para hoy. All right. The highest form, this is from Krishnamurti. Esta es una frase de Krishnamurti. The highest form of intelligence La forma más elevada de inteligencia is to observe ourselves es observarnos a nosotros mismos without judgment. sin juicio. Good. Okay. Are you able to see me? ¿Me pueden ver a mí?
Are you able to hear me? I need to ask. Y tengo que Okay, everyone preguntar, can, all ¿pueden right, escucharme? all right. Sí. Oh my goodness, my energy is backing up. This is a whole new, not a whole new, but we have a new platform to work with today. Oh, thank you for all your yeses. Esta es una nueva plataforma que estamos usando y muchas gracias por todos sus sí. Gracias. So that was the first quote I wanted to give you. It's because we are going to be observing ourselves. We're going to observe our decisions and the sequences that come from our decisions. Y esta es la primera frase que les quería entregar porque vamos a estar observando a nosotros mismos, a nuestras decisiones y a las secuencias que vienen después de esas decisiones. And then, just as we're managing our energy, I love this quote from Mother Teresa. Y al estar ahora manejando nuestra energía, a mí me encanta esta frase de la Madre Teresa. The less time we spend in judgment of one of another, La última vez que estuvimos enjuiciando a otro, the more time we have to love them. no, es mientras más tiempo pasamos enjuiciando al otro, menos pasamos amándolos. See, see. And we are in a time where the energy of love is most important in the changes it's making now for us personally and collectively. Y estamos en un tiempo donde la energía del amor es muy importante en estos cambios que estamos haciendo a nivel personal y a nivel colectivo. It's really important that we be very honest with ourselves, that we look within our hearts at this time and observe what we feel about ourselves and where we are now. Es importante que seamos honestos con nosotros mismos, que miremos en nuestro corazón y que veamos dónde es que estamos ahora. I've seen energies of love I have never seen before. Hello? I lost you in this part, Peggy, again. Okay. Again, my deep apologies. This is a change of the platform that we had no control over. Hopefully next week it should be better. Mis disculpas, este es un cambio de la plataforma que no controlamos nosotros y la próxima semana debiera estar mejor. Can you hear me, Barbara? Yes, I hear you now. Okay. All right. So I need to pay attention to the energy and just hope that this whole thing continues to work. Yo tengo ahora que prestar atención a la energía y esperar que todo esto siga funcionando. This is definitely not normal. We've come a long way and we've not had something like this in a long time. Esto definitivamente no es normal, llevamos mucho tiempo haciendo esto y no habíamos tenido algo así en mucho tiempo. All right. I need to focus on the energy now. Necesito enfocarme en la energía ahora. For our decisions and the sequence of events that occur after you make your decisions. La secuencia de eventos que ocurren después que tú tomas tus decisiones. With our self-worth, it is connected with our self-love. Y ahí nuestra autovaloración está conectada con nuestro amor propio. So I'm going to be asking you throughout this session to also listen to your hearts and to pay attention to what you are feeling about yourself at this time. Y durante esta sesión les voy a pedir que presten atención a sus corazones y lo que están sintiendo de ustedes mismos en este momento. It's a very healing kind of event today. El evento de hoy es muy sanador. And each one of you that came here today, you're saying yes to yourself as a master in practice, as an energy of healing, of a whole new resonance.
Y cada uno de ustedes que vino aquí hoy está diciendo que sí, viene como maestro en práctica y con una energía de sanación en una resonancia completamente diferente. I posted the other day on Facebook that the love energies that I see now are so delicate and they seem to go on forever. Yo veo ahora que las energías de amor son tan delicadas y parecen continuar para siempre. And it feels like pure love. And this has come from all of the energetic realignments that Stephen and I have gone through since June of last year. Y parece amor puro y esto viene de todas las experiencias que Steven y yo hemos estado viviendo desde junio del año pasado. And I want to thank each one of you for your encouragement here in the chat box that things are continuing to flow here with us gathering here today. Y quiero agradecerles el aliento que entregan en el chat de que las cosas están funcionando. I am so grateful that we can meet. You're from about 37 or 38 countries all around the world. Me encanta que nos podamos reunir. Ustedes vienen de 37, 38 países diferentes alrededor del mundo. And so today we begin with an energetic alignment that will help your vision increase through the intelligence of your heart. Y hoy partimos con unas alineaciones que van a ayudar a que su visión aumente a través de la inteligencia del corazón. There we go. So now the flow is quite present. Y ahora este fluir está muy presente. Once again, I would like to give you Krishnamurti's quote. Y una vez más les voy a entregar la frase de Krishnamurti. The highest form of intelligence La forma más elevada de inteligencia is to observe ourselves es observarnos a nosotros mismos without judgment. sin juicio. And again, we are making it through this time where it's very, very tight, and we'll start to come out the other side now. Y estamos atravesando ahora estos tiempos que son muy, muy apretados y estamos empezando a salir del otro lado ahora. The decisions you make now, what you do now, is making the foundations for many years to come. Las decisiones que tomes ahora, lo que tú hagas ahora, forman los fundamentos de muchos años por venir. We all agreed to this time of change and to making these new foundations, and I'm so happy we found each other here today. Todos acordamos estar en estos tiempos y crear estos nuevos fundamentos y estoy muy contenta de que nos reunamos aquí hoy. There is something I want to tell you about. I do need to make one announcement that I wanted you to be aware of. I'm confirming the October event in Sedona. Y hay un anuncio que les quiero hacer. Quiero contarles algo para que estén conscientes de eso. Estamos confirmando el evento de octubre en Sedona. It's October 13th, it begins. Comienza el día 13 de octubre. And it's called Your New Journey. Y se llama Tu Nueva Travesía. And everything we're doing now also leads up to that time together. Y todo lo que hacemos ahora también nos lleva a ese tiempo que vamos a pasar juntos. I'm just talking about it for a minute, but I know that many of you would like to know we're doing it, and it is limited to 80 people. Y voy a hablar un poquito de ese evento. Quería más que nada que todos sepan que lo estamos haciendo y está limitado a solamente 80 personas. And the other thing you'll see along with this event, I'm going to be teaching the EMF Energy Balancing Express on the 17th and 18th. Y junto con este evento también voy a estar enseñando la MF Energy Balancing Express, que va a ser el 17 y 18 de octubre. Now, we put in the offer up so you can click through to read about it or connect with it at your leisure, but I wanted you to see these things before we started today.
Subimos ahí la oferta para que ustedes hagan clic y vean de qué se trata y quería contarles que eso es, que lo estamos haciendo. They want to Okay. know if it will have a Spanish translation. Yes. Yes, it Va will a have a tener, Spanish translation. sí, va a tener traducción al español el evento. Absolutely. Absolutamente. All right. So I know you were interested and you've been waiting for that information, and we will send it out in an email this week, but I wanted you to know it was happening so you could see it today. Sabía que algunos están esperando esa información y vamos a estar mandando un email esta semana, pero quería mostrársela para que la vieran. Mhm, mhm. All right. And so the Express, the EMF Express, you can read about what that is and how we've come to that place. Y también sobre la MF Express pueden leer de qué se trata y cómo llegamos a eso. Okay, so I've been asked to turn my volume down. Is that any better? Let's see. Is that good? How Se- are y we? Yes? I think it's good. Yes. It's okay. All right, thanks. There we go. We got it. This is quite the event on several levels. Este es un evento impresionante en muchos niveles. Again, today is the first time this platform is being presented in this way, so we're experiencing what's going on. Esta es la primera vez que esta plataforma se presenta de esta forma, así que la estamos experimentando. However, as you all have reminded me, the coherence is still happening, so I'm going to relax into that now because these come through. Y la coherencia igual le está sucediendo, así que me voy a relajar con eso. So the human me may be a bit tense. However, now that the energy is coming through, feels much better. El humano en mí está un poquito tenso, pero ahora que la energía empezó a fluir, me siento un poco mejor. Today's focus is on having more vision when you make your decisions, to be able to see the sequences of what you can put into motion by your decisions. El enfoque de hoy es aumentar la visión cuando tomas tus decisiones, poder ver la secuencia de cosas que se ponen en movimiento cuando tomas una decisión. And as I've been working with this myself, I wanted to suggest to you that you practice knowing what your vision is, knowing what your decisions are, and what your vision is for yourself. Y yo también lo hago y quería sugerirles que practicaran buscando cuál es la visión que tienen ustedes de ustedes mismos. And if we use some of the science of the mind and what we understand to practice your vision before you go to sleep, when you wake up in the morning, Y si practicamos algunas de las ciencias de la mente, tener esta visión cuando te vas a dormir, cuando te levantas en la mañana. and as you're looking over the decisions that you are making and the vision that you have for yourself, we would also ask you to be aware through the day. What kind of hints are you getting? Y al estar consciente de las decisiones que estás tomando y de la visión que tienes para ti mismo, también te queremos pedir que durante el día mires las pistas que puedes estar recibiendo. And you will be able to piece together more and more your destiny decisions to be able to co-create your life of choice. Y ahí eh, vas a poder amarrar tus decisiones de destino para que puedan ir creando tu vida de elección. We are also developing new ways of listening. Y también estamos desarrollando nuevas formas de escuchar. And indeed, Maria says awareness is the new method of daily operation. Awareness is part of our lives as much as we can. Y María dice que la conciencia es el nuevo método de la operación diaria. Y sí, estamos lo más conscientes que podamos. So, what I would like to tell you is that this time of change, we're going to see a lot right now, right in this month of April into May, is the time to reassess
and review and then renew. Y en estos tiempos, estas semanas que quedan entre abril y mayo, son tiempos para reevaluar, revisar y renovar. You'll start to see a little bit more of that puzzle and energies coming together for you in June, and by August there should be greater clarity. Vas a empezar a ver más del rompecabezas con las energías que vienen en junio y ya para agosto debiera haber mucha más claridad. Wow. And your energies are really in recalibration, and we're going to work with sense of self today, and you're already there. Y sus energías están realmente en recalibración. Vamos a trabajar con el sentido del cero y ustedes ya están ahí. All right. And then by October, you will be seeing your new foundations and starting to build on them. Y para octubre vas a estar ya viendo tus nuevos fundamentos y vas a empezar a construir sobre ellos. So we're in the right place at the right time, and whether your vision is clear or not, we're about to understand much more. Y estamos en el lugar correcto, en el momento correcto, y sea que tu visión sea clara o no, estamos a punto de comprender aún más. And Alexei, the more you tune into yourself, the clearer the vision becomes. Y Alexei, mientras más sintonices contigo mismo, más clara se va a volver tu visión. And so I began by talking about self-love, self-acceptance, new levels of great depth beyond ego. Y por eso que hablo de nuevos niveles de amor propio, de autoaceptación, nuevas capas más allá del ego. And being deeply honest with ourselves with where we are. Y siendo profundamente honestos con nosotros mismos sobre el lugar en el que estamos. Oh, and Maria, where she talks about the heart-centered presence brings new qualities to our senses. Yes, you're going to use your senses even more. Y si María dice que la presencia centrada en el corazón trae nuevas cualidades a nuestros sentidos, sí, vas a estar practicando tus sentidos aún más. And for many of you, where your vision is already clear, now comes the development of your abilities, your gifts, and your responsibilities with what you're doing. Y para algunos de ustedes, cuando la visión es clara, ahí viene el desarrollo de sus dones, de la responsabilidad y de las habilidades. So indeed, at a gathering, you are very clear with your vision now. There's more to be revealed, and some of you are still not quite sure. This practice will help you. Y aunque tengan clara su visión, hay mucho más por ser revelado y algunos no están muy seguros de eso. Y esto va a ayudar. All right. And yes, Sharon, sometimes you do get hints, but you're not quite ready to go. That does happen. Y sí, Sharon, a veces se te entregan pistas, pero no estás listo para hacerlas. Y sí, eso a veces pasa. Okay. So let's take a look at what we're doing today energetically. Miremos ahora lo que estamos haciendo hoy a nivel energético. Remember, I always love to remind each one of us that we are all channels learning to channel more of who we are. Y me gusta recordarnos los unos a los otros que somos todos canales aprendiendo a canalizar más de quienes somos. And yes, Alexei, the lattice represents that clear source of vision. We're turning the volume up. Y sí, Alexei, el entramado representa esa clara fuente de visión. Estamos subiendo el volumen. Not only are we turning the volume up, the vision is going to become stronger. No solo estamos subiendo el volumen, sino que la visión se va a volver más fuerte. And the vision will open even more. And that's what we're working with now, for the vision to open so it gets clearer and more panoramic. Y la visión se va a abrir, y eso es lo que estamos esperando ahora, que la visión se abra para que se vuelva más clara y más panorámica. All right.
Our time goes quickly today. It looks like things are settling out and getting pretty steady now. Are we doing steady? Are we good? Estamos bien, parece que las cosas pasan rápido hoy y parece que está todo más estable. ¿Estamos bien? Thank you, everyone, for persevering, having your patience, and staying here. Gracias a todos por perseverar, por su paciencia y por quedarse aquí. All right. So for today, let us again touch one another a bit more. Así que por hoy toquémonos un poquito más. Let us honor each other in the unique expression of who we are. Honrémonos los unos a los otros en la expresión única de quienes somos. Indeed. And let us remember just how connected we are. Y recordemos simplemente cuán conectados estamos. And the infinite universe, an infinite being that we are, constantly gives us this message. Y el universo infinito, el ser infinito que somos, nos entrega constantemente este mensaje. I am with you always because I am you. Yo estoy contigo siempre, porque yo soy tú. Very, very strong connection today. Beautifully done, everyone. Hay una conexión muy fuerte hoy. Lo han hecho hermosamente todos ustedes. Remember, we are all channels learning to channel more of who we are. Recuerda que somos todos canales, aprendiendo a canalizar más de quienes somos. And it is through this new vision that all of our senses will become even stronger. Y es a través de esta visión que todos nuestros sentidos se van a volver más fuertes. Beautiful. Place your hands on your heart. Hermoso, pongan sus manos en su corazón. And we would remind one another that the presence of the infinite is in every cell of our bodies. Y nos vamos a recordar los unos a los otros que la presencia del infinito está en cada célula de nuestro cuerpo. The presence of the infinite is in every layer of our DNA. La presencia del infinito está en cada capa de nuestro ADN. And it is in every light fiber of our being. Y está en cada fibra de luz de nuestro ser. There you go. Good. Relaxing your hands, we're now going to ask you to go into the energy posture of heart-centered presence. Relajen sus manos y ahora les voy a pedir que entremos en la postura energética de presencia centrada en el corazón. Focus on your center below, and together let us say, grounded. Enfóquense en su centro de abajo y juntos digamos, anclado. And the energetic alignment that shows when you embrace this posture is one of great harmony. Y el patrón energético que se muestra cuando abrazas esta postura es de gran armonía. As you have embraced the broadening of your vision and the new foundations, your masculine and feminine energy are in greater balance. Como has abrazado tu visión más amplia, las energías masculinas y femeninas se unen más. Each one of you here today, you are an energetic resonance. You are showing a pattern of harmony, of bridges. Cada uno de ustedes que está acá es una resonancia energética y está mostrando un patrón de ser puente. For many years I have called you bridges of grace, and now they are brighter, stronger, more complete. Por años los he llamado puentes de gracia y ahora son más fuertes, más brillantes, más completos. What is showing in this new resonance upon the planet is the energetic alignment of what is complementary. How can we complement one another? Y lo que se muestra en este momento en el planeta es una resonancia de lo complementario, cómo nos podemos complementar los unos a los otros. We are ready to go beyond criticisms and comparisons. We are in the energy of
complementary harmony. Vamos más allá de las comparaciones, más allá de la competencia, entramos en una energía de armonía complementaria. And it's that beautiful paradox of honoring what makes us different, and yet these golden threads and these multicolored threads of light weave together. Y es esa hermosa paradoja de honrar que somos diferentes y por otro lado están todos estos hilos de luz, tejidos que nos juntan. This energetic pattern that we are co creating is brilliant. It is a strong foundation for that opening of the new visions. Este patrón que estamos creando es brillante, es un fundamento fuerte para la creación de las nuevas visiones. We are co creators with greater harmony and alliance than we've ever had before. Somos co-creadores con más armonía y alianzas que nunca antes. So, in this alignment today, focus on the center below again, and the word is grounded. En esta alineación hoy se enfocan en el centro de abajo otra vez y la palabra es anclado. And energetically, you all added gratefully grounded. Y también energéticamente ustedes agregaron anclado y agradecido. And Karen, I am saying complementary, complementary. Y Karen, estoy diciendo complementario. Nice. Now, if you would, please focus on your center above. Ahora enfóquense por favor en su centro de arriba. And if you would, please say the words silently or aloud. Opened, connected. Y si puedes, di las palabras en silencio o en voz alta. Abierto, conectado. And immediately, the energetic alignments of great blessings spiral on down and through your entire being. E inmediatamente las alineaciones energéticas de gran bendición hacen una espiral hacia abajo y hacia adentro. For in your ability to look at yourself and all that you have experienced to this moment, there is great love. There are great blessings for you now. Porque en tu habilidad de mirarte a ti mismo y todas las cosas que has experimentado hasta este momento hay un gran amor y grandes bendiciones. Everything has been a blessing. It's just in some of those blessings you've cried, in other blessings you've laughed. Todas han sido bendiciones, solo que en algunas de esas bendiciones has llorado y en otras te has reído. The energy continues to take on a higher frequency. There is a raising of the vibration for each one of you. La energía continúa tomando una frecuencia más elevada, hay una elevación de la frecuencia para todos nosotros. For each one of you has consciously said yes to these transformational changes, and now they flow through you. Porque cada uno de ustedes ha dicho que sí a estos cambios transformadores y ahora fluyen a través de ti. As always, there is the balance of your vision and that which is your soul's growth. Y como siempre está el equilibrio de tu visión y aquello que es el crecimiento de tu alma. There's a development of this vision that will time, whether you're in clarity, there is a bit of a time element. I'm sorry, Peggy, we were not able to hear you. Okay. That was channeled. Let me see if I can back it up.
there is an energy that shows whether the vision is clear or there is still confusion. There is a bit of a time of development that is occurring in these next months. Hay una energía que muestra si la visión está clara o todavía hay confusión, hay un desarrollo que ocurre en los próximos meses. Okay. Are you able to hear me again? Can they hear me? Now we are hearing you, Peggy. Okay. All right. It went aquatic. Okay. Can you hear me now? Yes, we hear you now. Ah. So Kimberly is talking about a much needed further clearing in these interruptions of the flow. Kimberly está hablando de unas limpiezas necesarias en estas interrupciones del flujo. And again, hi Marie, my sister. Perhaps today, with the new platform, is a demonstration of some of what can occur. Quizás hoy con esta nueva plataforma es una demostración de las cosas que pueden ocurrir. All right. Thank you. You're each helping along the way. So is this the demonstration of what happens as we expand our vision? ¿Será esta una demostración de lo que sucede cuando expandimos nuestra visión? Is this why we're doing realignment today? ¿Es por eso que estamos haciendo esta realineación hoy? For the technology changed today, and so are we. Porque la tecnología cambió hoy y nosotros también. All right. Practicing mastery along the Y vamos practicando maestría en el Sí. camino. Bueno, se nos cayó la conexión de Peggy, se volvió acuática de nuevo. We lost Peggy's connection. We are going to wait for her to come back. So now I assume that I'm on camera again. Sí, efectivamente me confirman que estoy en cámara, así que aprovecho de saludarlos a todos otra vez. ¿Cómo les va? So I say hello to you again. How are you doing? Es maravilloso igual sentirlos aquí. Voy a seguir diciendo nombres entonces. I will continue saying names. Pedro Reina nos dice que ahora la maestría depende de nosotros. Pedro is saying that now mastery depends on us. Está Kimberly, Francesca, Wendy, Richard, Elena, Dee, Mariby, Cristina, Juana, Carol, BJ, que ya la mencioné, Mandy, Sharon, Agoritza, Roxanne, Kathy, Francesca, Kimberly, Carmen, Susan, Karin, Julita, Rebeca, Claudia Trujillo, Silvia, Ingrid, Laila,
Elizabeth, Rusiana, Ligia, Leonardo, Luca, Jessica, Silvia, Mary, Irina, Tatiana, Gabriel, June, Carolina, Oh, thank you, Barbara. Ángeles, and Peggy. Thank you. Uh, I believe most of you have been with us in other events where we did not have these kinds of challenges. Today is quite the day. La mayoría de ustedes han estado con nosotros en otros eventos donde no hemos tenido estos desafíos. Hoy ha sido un día interesante. All right. Oh, I feel your hearts. Thank you so much. Siento tus corazones. Muchas gracias. All right. So we did the center below, grounded. Hicimos el centro de abajo, anclado. And there were the energetic alignments for that. Then we did the center above, connected, open. Hubo alineaciones ahí, luego hicimos el centro de arriba, conectado, abierto. And there were more energetic alignments there. Y hubo más alineaciones energéticas ahí. Now we ask you to focus in the area of your heart and give the word loving. Y ahora les pedimos que se enfoquen en la energía de su corazón y la palabra es amando. The intelligence of your heart is coming into a resonance that will amplify all of your senses regarding your vision. La inteligencia de tu corazón está entrando en una resonancia que va a amplificar todos los sentidos con respecto a tu visión. Mm-hmm. The vision is growing. The intelligence of the heart is growing, for the decisions now have great energy attached to them. La visión está creciendo, la inteligencia del corazón está creciendo, porque ahora las decisiones tienen mayor energía adosadas a ellas. And our intention of joining here together today is to clarify through the intelligence of the heart. Y la intención de reunirnos aquí hoy es para clarificar a través de la inteligencia del corazón Your practice of mastery as you make your decisions in the coming months, now and in the coming months. This process started already, it's getting stronger. y es tu práctica de maestría cuando tomas tus decisiones ahora y en los meses que vienen. Este proceso está comenzando aquí. This is a good time for an internal assessment of who you are and where you are, and that which you are aligning in the understanding of why you came. Este es un buen momento para hacer una reevaluación de dónde estás, en qué estás y las razones por las que viniste aquí. I missed the last part of your phrase, Peggy. And why you came, what you brought during this time of change. Y por las razones por las que viniste y qué trajiste a estos tiempos de cambio. All right. I'm going to stop in this moment as we're radiating the heart energy. I want to ask if we should try to do this again tomorrow or should I keep going? Will it be recorded? Voy a detenerme ahora que estamos en la energía del corazón y voy a preguntar si debiéramos hacer esto mañana o si continuamos aquí. ¿Esto va a poder ser grabado? Okay.
is the recording coming through? Keep going. Okay. All right, we'll keep going. Continuamos avanzando. What I do want to know, Dave, is will the recording they receive be more complete? That's the question I ask. We're not sure. Y con Dave estamos preguntando si la grabación va a estar bien, no estamos seguros. Gustavo talks about new hardware needs a little adjustment like our new UCL, and that's what we're here for today. Gustavo habla de Oh, ajustes en nuestro corazón y en nuestro nuevo entramado. Los nuevos I'm going to programas necesitan ajustes. see. All right. Yes, indeed. Even yes, Alejandra, even as you do lose my voice, the energy is flowing. Let's keep going and see what we get. All right. Y sí, aunque pierdan mi voz, la energía continúa fluyendo, así que vamos a continuar avanzando y veamos qué tenemos. And I can tell you now, because of the interruptions, we're going to go over for sure. Y por las interrupciones que hemos tenido, vamos a alargarnos. I would like to just take a moment for all of us to give gratitude for the technology that allows us to meet together this way. Y quería tomar este momento para entregar gratitud por la tecnología que nos ayuda para que podamos reunirnos de esta forma. And so today there's an adjustment in the webinar jam that we use. So let's just love this technology and use the energy of love to create the coherence. Y hoy hay un ajuste en la tecnología del Webinar Jam, así que amemos este ajuste y esta tecnología, usemos la energía del amor para crear más coherencia. This technology, and it is interesting, many have said that the internet is very much an outer expression of who we are inside. Y en esta tecnología es interesante, pero hay quienes dicen que el Internet es como una representación de quienes somos. And so through the internet, we are connected all over the world. Y a través de Internet estamos conectados en todo el mundo. We have a new adjustment in this platform here today that worked so well for us for quite a long time. Y tenemos un ajuste en esta plataforma que ha funcionado muy bien para nosotros por tanto tiempo. And so saying thank you to this technology, giving gratitude to this technology, it's showing us how when we make adjustments, sometimes the connection used to be. Y dar gracias por esta tecnología nos muestra que muchas veces cuando nosotros hacemos ajustes, la conexión se interrumpe. And this is exactly what I've seen. The energy is shifting and there's an adjustment for us. And the series I'm offering will help us take the time for those adjustments. Y eso es lo que yo veo, que la tecnología está cambiando la frecuencia y en la serie que vamos a ofrecer vamos a poder hacer los ajustes para ajustarnos a esa frecuencia. That it shows each diplomat. I'm sorry, Peggy. Yeah, your energy is showing what we would call each one of you being a divine diplomat. Su energía está mostrando lo que podríamos llamar de cada uno un diplomático divino. And it is time to reassess the vision we have for ourselves and this world. Y es hora de reevaluar la visión que tenemos para nosotros mismos y para el mundo. The new platform we have is
promises to be better. However, there are some adjustments. La nueva plataforma que tenemos promete ser mejor, sin embargo, hay ajustes que hacer. So this series is to reassess, to review, and renew. Y esta serie es para reevaluar, revisar y renovar. And we started today on the very day that Webinar Jam is no longer on Google. So there are adjustments. Y comenzamos hoy en el primer día que Webinar Jam ya no trabaja con Google, así que hay ajustes. You and I are no longer on the old platforms of what has been, and there are many around the world that are leaving those old platforms. Ustedes y yo ya no estamos en las viejas plataformas en las que estábamos y hay muchos alrededor del mundo que están saliendo de esas plataformas. Indeed, Zilda, this technology works as the field. Y sí, de hecho, Silda, esta tecnología funciona como el campo. And each one of us is part of the universal field. Y cada uno de nosotros es parte del campo universal. And I have been seeing in our universal calibration lattice new energies for adjustments. Y yo he estado viendo en nuestro entramado de calibración universal nuevas energías para ajustar. And we will also make the adjustments we need inside of ourselves. Y también vamos a hacer los ajustes que necesitamos al interior de nosotros mismos. And you know what's interesting, Lark? The internet here in this meeting room is faster than what I have at home. Y lo que es interesante, Lark, es que el internet aquí, en este salón donde estoy, es usualmente más rápido del que tengo en casa. So even when we have certain technologies or certain understandings in place, we still come into a new alignment and adjustment. Entonces, incluso cuando tenemos ciertas comprensiones, ciertas alineaciones en su lugar, aún así podemos entrar en ajustes. All right, we're going to go for another half hour. Let's do this because your energies are shifting. I see it. Vamos a seguir por media hora más, así que lo vamos a hacer porque sus energías están cambiando. Yes, this whole event today is quite a metaphor. Y sí, este evento completo hoy es una metáfora. And how do we respond or react when things are not quite making the connection we would like? ¿Y cómo nosotros respondemos o reaccionamos cuando las cosas no están haciendo la conexión que queremos? So together we are making that third lattice and we are making the connection. Well done, everyone. Así que juntos estamos haciendo ese tercer entramado y estamos haciendo esta conexión. Lo han hecho muy bien todos. Good. So if you would please back into the energetic posture of heart-centered presence. Así que entremos de vuelta en la postura energética de presencia centrada en el corazón. Center below, grounded. Centro de abajo, anclado. Center above, open, connected. Centro de arriba, abierto, conectado. Through your heart, loving. A través de tu corazón, amando. And I'm going to add 2 parts this week because of the challenge of the moment. Y voy a agregar 2 partes esta semana por el desafío de este momento. Focus in your solar plexus and please affirm, I am. Enfóquense en su plexo solar y por favor afirmen, yo soy. And then focus in the area of your third eye and please affirm, wild wisdom. Ahora enfóquense en el área de su tercer ojo y por favor afirmen, sabiduría salvaje. So we are using 2 energetic postures today. The first one is heart-centered presence, as I said we would.
Y estamos usando dos posturas energéticas. La primera es la presencia centrada en el corazón. Today requires your presence in a whole new way. So we are and a new kind of wisdom that is open and ready for change, the wild wisdom. Hoy se requiere su presencia de una forma muy nueva, entonces hay una nueva energía. Está la sabiduría salvaje. Through your energy in front of you, through the lattice, please become aware of your vision, your intentions for your own being. Y a través de la parte de adelante de su entramado, por favor vuélvanse conscientes de su visión, de su intención para ustedes mismos. There is an energetic alignment that is removing old veils of illusion and opening you up to your deeper truth. Hay una energía, una alineación que está bajando velos de ilusión y abriéndote a una verdad más profunda. Ah, Gustavo beautifully said. Gustavo says going out of Google is striving for a self-empowering platform. Y Gustavo dice que salirse de Google es buscar una plataforma autoempoderada. He said it was a bold decision by Webinar Jam, and here we are. Y dice que fue una decisión valiente de Webinar Jam. Y aquí estamos. And I went into the energetic posture of wild wisdom because we needed more. Y entré en la postura energética de sabiduría salvaje porque necesitábamos más. And it is our self-empowerment. Beautiful. Y es nuestro autoempoderamiento. Hermoso. It is an honor to work with each one of you energetically, such wisdom, such strength. I am in gratitude for you. Es un honor trabajar con ustedes, tanta sabiduría, tanta fortaleza. Listen Me siento carefully agradecida. again. Old layers of illusion are being removed. You are seeing more clearly, and that will continue. Escuchen con atención. Nuevos velos de ilusión están siendo retirados. Van a ver con mayor claridad. You are coming into new layers of self. We began with the energy of love, for it is greatly needed in this time. Están entrando en nuevos niveles de ser. Comenzamos con la energía del amor porque es muy necesitada en estos tiempos. For the energy continues to shift, and some days it's almost like hour by hour, minute by minute, the changes are occurring. Porque la energía continúa cambiando y en algunos momentos es de una hora a otra hora, de minuto a minuto, continúa cambiando. And each one of you, you're showing yourselves as this pure energetic alignment of knowing more of who you are. Just Y cada, purely knowing. y cada uno de ustedes se muestra como esta alineación energética pura de mostrar Wow. quiénes son. Es simplemente puro. Kimberly says, the great I am and the great we are. Absolutely. Y Kimberly dice, mientras más grande yo soy, más grande somos nosotros. And Dee says to us, chaos always brings more creative energy. Yes, it does. Y Dee nos dice que el caos siempre trae mayor energía creativa. Sí, así And es. Timothy gave us divine or divine internet. Y Timothy nos habla de Divine Internet, de Internet divina. Hace un juego de palabras. Oh, my goodness. There you go. Beautifully done, everyone. Energetic alignments, patterns coming through. You're ready to know yourself in this new purity. And it's beyond religion. It's empowered purity. Estás listo para conocerte a ti mismo en esta nueva pureza que va más allá de la religión, es una pureza divina.
So this is with the energy through the lattice in front of you, and a lot of you may feel that cooling energy as you are realigning and saying yes to this. Esto es con la energía del entramado delante de ustedes y hay quienes pueden sentir la alineación. We are ready to come to that next level of empowerment that we have said we've wanted for a long time. Estamos listos para entrar en ese nuevo nivel de empoderamiento que hemos dicho que queremos por un largo tiempo. Good. So now if you would focus to the energy on your right, for in the reflections, first we give intention, then we look to put our energy in the appropriate places. Y ahora enfóquense en la energía de la derecha porque en los reflejos primero vemos la intención y después vemos qué hacemos. It is important for you in this new level of purity to practice knowing what you're willing to give and give it, and knowing when you're willing to just be still and be still. Es importante que en este nuevo nivel de pureza tú sepas cuándo estás dispuesto a dar y darlo y cuándo estás dispuesto a estar quieto y estarlo. For there are many who will stay on the old platforms for a bit of time. Porque hay muchos que se van a quedar en las plataformas antiguas por algún tiempo. You indeed are universal pioneers. That is another energetic posture we will work with in the coming weeks. Ustedes de hecho son pioneros universales, que es otra postura energética con la que vamos a trabajar en las próximas semanas. And as universal pioneers, it's for you to be strongly aware, what am I willing to give to bring about my vision? Y como pionero universal es muy importante que estemos conscientes de qué es lo que estamos dispuestos a dar para traer más de mi visión. The energy shifts. And again, I use that word purity. La energía cambia y nuevamente uso esa palabra, pureza. And here's one of the master in practice cards. It is an attribute of mastery, and the energy of purity is very present. Y acá hay un atributo de maestría donde la energía de la pureza está muy presente. And purity means free of unnecessary or extraneous elements. Y pureza significa ser libre de elementos innecesarios o extraños. It's a simple energy of being more whole. Es una simple energía de ser más completos. And that's where you are. Y ahí es donde están. Alexei, thank you for your translation. I see you're there. Beautiful. Alex, gracias por tu traducción. Veo que estás ahí. Speaking of purity, thank you, Alexei. Hablando de pureza, gracias. And Maria says purity represents high coherence. Yes. Y María dice que la pureza representa una coherencia elevada. Sí. And it is in today's session that I wish us to acknowledge that purity is our next level of empowerment. It goes beyond victimhood into a strong empowerment. Y hoy recordamos que la pureza es nuestro siguiente nivel de empoderamiento, que va más allá de ser la víctima hacia un auténtico empoderamiento. For those of you who do see energy patterns, indeed, it's very delicate looking. However, the strength is how do I say this? It's a strength that can accomplish that which we've known is possible for us. Y aquellos que ven energía pueden ver que es un patrón que parece delicado, pero la fortaleza que tiene nos muestra lo que está delante de nosotros.
I don't have a word for it. It is beyond what we understand as strength into a new level of a multidimensional presence of strength. No tengo palabras para esto. Es como a un nuevo nivel de fortaleza multidimensional. Yes, Sharon, like titanium, slim, elegant, and very strong, like a spider web. Yes, BJ, gossamer, beautiful. Y sí, Sharon, es como el titanio, delgado y muy fuerte. Y sí, Vijay, como redes de arañas. So when you give your intention and you begin to look at what you're willing to do to be able to bring about this intention and this vision, you will assess, you will be working almost backwards, and we'll explain more of that in the coming sessions. Cuando tú miras tu intención y después ves lo que estás dispuesto a hacer, empiezas a mirar hacia atrás y voy a explicar un poco de eso en las sesiones que vienen. Indeed, and Gustavo says that wildness brings creativity and quick reaction. This energetic posture of wild wisdom is very important. Y Gustavo dice que lo salvaje nos trae creatividad y reacciones rápidas. Esta postura de la sabiduría salvaje es muy importante. All right, if you would now please focus on the energy behind you, the energy of your story. Ahora, por favor, enfóquense en la energía detrás de ustedes, en la energía de su historia. Once again, align in the posture, center below, grounded. Y una vez más, alíñense en la postura, centro de abajo, anclado. Center above, opened, connected. Centro de arriba, abierto, conectado. Through your heart, loving. A través de tu corazón, amando. Hold that energetic posture for a moment. Sostengan esa postura energética por un momento. You have many natural gifts to bring forth into your now time. Tienes muchos dones naturales para traer a tu momento de la hora. And the energetic posture, as we continue, will encourage that development within you. Y la postura energética, a medida que continuamos, va a alentar ese desarrollo dentro de ti. Focus in your solar plexus and affirm, I am. Enfócate en tu plexo solar y afirma, yo soy. Focus in the area of the third eye and affirm wild wisdom. Enfócate en el área de tu tercer ojo y afirma, sabiduría salvaje. And the education, the new levels of learning that you agreed to are now connecting, and it shows very strong through the energy of the spine. Y tu educación, las cosas que has estado aprendiendo se muestran muy fuertes en la energía de tu espina dorsal. And coming into being honest about what you love and love to do. What is the energy of love within you like now? Y entrando a ser muy honesto con qué es lo que amas hacer y cómo es la energía del amor. And in this pattern, the energetic alignment shows strong, energetic inheritance. What you brought with you and why you're here. Y las alineaciones energéticas muestran la herencia, qué es lo que trajiste aquí. Energy, may I have permission to work with the energy through your spines just for a moment, honoring you in all that you are. Les pido permiso para trabajar con la energía de su espina dorsal, honrándolos en todo lo que son. And over top the head. Y por arriba de la cabeza. You are saying yes to yourself. Le estás diciendo que sí a ti mismo. Well done, everyone.
Lo hicieron muy bien. Then to the left of you, to open to receive. Luego a la izquierda, abriéndonos a recibir. Center below, grounded. Center above, open, heart, loving. Centro de abajo, anclado. Centro de arriba, abierto, conectado. Corazón, amando. Solar plexus, third eye, wild wisdom. Plexo solar, yo soy. Tercer ojo, sabiduría salvaje. And the energy patterns of the old ways dissolve, and the new ways are strengthened because you have said yes. Y los viejos patrones, la energía de los viejos patrones se disuelve y las nuevas formas se abren porque has dicho que sí. And your spiritual maturity shows. Y se muestra tu madurez espiritual. And you now choose to look at what is possible rather than what is not possible. Y ahora empiezas a mirar lo que es posible en vez de lo que no es posible. And you spiral upwards, and the old energies of being misunderstood or hurt become less and less within you. Y haces una espiral hacia arriba y las energías que han sido mal interpretadas se vuelven menos dentro de ti. And the energies of abandonment become less and less. Y las energías de abandono también se vuelven menos y menos. For each one of you has come with your own self-fulfilling piece of the puzzle, the truth to give. Porque cada uno viene con su propia pieza del rompecabezas, con su parte para entregar. The energetic realignment to the left of you opens up patterns to be able to receive all the beautiful support that is within you and around you. Los patrones a tu izquierda se abren para recibir todo el hermoso apoyo que hay alrededor tuyo. We are co-creators. Somos co-creadores. The energetic alignments are just about complete for today. Las alineaciones energéticas están casi completas por hoy. We persevered. There were changes. The platform adjusted. We gave gratitude. Hemos perseverado, hubo desafíos, la plataforma se ajustó, entregamos gratitud. And is the same pattern to use in your lives. Y es el mismo patrón para usar en sus vidas. I am the wisdom of the feminine divine in honor of the wisdom of the masculine divine. Yo soy la sabiduría del divino femenino, honrando la sabiduría del divino masculino. Reminding you that you were called into service and you said yes. Recordándote que fuiste llamado a estar en servicio y dijiste que sí. Each one of you, an energetic, pulsing, alive, awake being. Y cada uno es un ser energético, pulsante, vivo. There are many who are just awakening and they're looking for you. Hay muchos que están recién despertando y te están buscando a ti. And indeed, as you remind them more of who they are and help them in their alignment with the energy of their wholeness, Y a medida que los ayudas a conocer más de quiénes son y a alinearse en la energía de su propia totalidad, you yourself become more whole. And we ask you to feel this now. tú mismo te vuelves más completo y te pedimos que sientas eso ahora. What it means to stand in this world awake and aware, ready for the new cycle of co-creation.
¿Qué significa pararse en el mundo despierto y consciente, listo para el siguiente ciclo de co-creación? The energy is one of great nurturing. You have it to channel through yourself and to give for others. Esta energía es de gran nutrición, la tienes para ti, para canalizarla a través de ti y para otros. This is the time you will remember that you were called and you said yes and know what you offer now. Este es el momento en que has sido llamado y que vas a recordar que dijiste que sí. In the wisdom of the feminine divine, in honor of the wisdom of the masculine divine, En la sabiduría del divino femenino, honrando la sabiduría del divino masculino, we reflect to you that you have brought your very best to this moment and you are now ready to take your next step. les reflejamos que han traído lo mejor de ustedes hasta el momento y que están listos para dar el siguiente paso. And the old patterns of will it work? Can I do this? Is it possible? Are becoming less and less and less. Y los viejos patrones de si va a funcionar, puedo hacerlo, es esto posible, se van a volver menos y menos. Because you said yes. Porque dijiste que sí. Together let us affirm, and so I am. Y juntos afirmemos, así yo soy. Platform adjustments. Ajustes en la plataforma. Well done, everyone. Lo hicieron muy bien. Indeed, Maravi, this is the time for peace, gratitude, and courage. Y sí, Mariby, estos son tiempos para paz, gratitud y valor. And every one of you who answered this invitation to come into alignment with your destiny decisions. Y cada uno de ustedes que recibió esta invitación de entrar en alineación con sus decisiones de destino, You have opened to the next level. The blessings are many. se han abierto al siguiente nivel y las bendiciones son muchas. We will begin or continue next week. Today was the first alignments. Vamos a These were continuar the first alignments today. Vamos a continuar la próxima semana. Esta fue la primera alineación. And it is with great gratitude that I see all these thank yous here. Y es con gran gratitud que veo todos estos agradecimientos aquí. And Iris reminds us we are infinitely worthy. Nice, Iris. Iris nos recuerda que somos infinitamente merecedores. Lindo, Iris. I look forward to seeing you next week. By then, our platform should be quite stable. Things turned out to be much stable at this time. Y espero verlos la próxima semana. Para entonces nuestra plataforma esperamos que esté mucho más estable. Thank you so much for each one of you being here today. I see your names. I see Michael, Alexei, Anna, Elena, Karen, Mariana, Delia. So good. Diana, Ingrid, Anjali, Maria, Andrea, Melissa, Sharon, each one of you. Each one of you. Deep honor. Profundo honor por cada uno de ustedes. Feel the hearts? This was worth the effort. Sienten los corazones, esto valió el esfuerzo. I'm telling that not only to you, but to myself too. No solo se los digo a ustedes, me los estoy diciendo a mí misma también. So thank you. Thank you, Graciela, for being there for translation here on the chat. Gracias, Thank you, Graciela, por Barbara. estar ahí para la traducción del chat.
My pleasure, dear Peggy. Thank you, Graciela. I see you. Yeah. And thank you, David, for the platform. We've made it through. Y gracias, David, por la plataforma. Lo logramos. Oh, bless you. Right. And to Michael and Kathy. Y a Michael y a Kathy. Yes, indeed. And I have had Venezuela in my heart, very much so, Maravi. Y sí, de hecho, Mariby, tengo a Venezuela en mi corazón. So let us co-create together, hold each other in our hearts, honoring one another as we take new steps. Entonces, juntémonos en nuestros corazones, honrándonos los unos a los otros mientras damos estos nuevos pasos. Your visionary time is finally here. Your ability Lo último que dijo Peggy fue que los tiempos visionarios están finalmente aquí. Muchas gracias a todos. Thank you very much. Les quiero recordar que hay un link ahí para que por los que se quieren inscribir para los eventos que vienen. I would like to remind you that there's a link there if you want to register for the rest of the series. We have 3 more sessions of Your Destiny Decisions. Tenemos 3 sesiones más de tus decisiones de destino. Me informan por interno que ya viene Peggy. Peggy's coming back to say goodbye. Y me piden que continúe rellenando como en la televisión. We are live, so we need to continue to speak here. Muchas gracias a todos. Thanks to everyone. Y voy a seguir diciendo nombres. Cristina, Timothy, Mari Carmen, Luca, Teresa, Juana, Mariana. Barbara. Oh, honor, Barbarita. Gracias. Rita. Wonderful, Mariella. Good, good, good. All right, everyone. To finish this, thank you all for being here. I look forward to seeing you next week. What a change of platforms. And now we Muchas have an gracias. echo, a multidimensional effect. Muchas gracias a todos por estar acá. Qué cambio de plataforma tuvimos. Ahora tenemos un eco. Blessings in all of our adjustments on our new platforms. Love you all. Mwah. Bendiciones en todos nuestros ajustes en nuestras nuevas plataformas. Gracias a todos.